Ini kali pertama gue nyobain switch magnetic tuh. Fitur-fiturnya juga ini kayaknya rasa membantu banget sih buat kalian yang gamer banget nih, atau profesional gamer, ataupun kalian yang pengennya si switch ini tuh bisa diatur actuation force-nya atau travel distance-nya tuh. Penasaran nggak? Kebetulan banget nih, aku ngerilis keyboard mereka yang sepaket dengan switch magnetic itu. Langsung aja lah, yuk kita coba. Ini dia, Akko Mod 007B PC Tokyo Edition. Sebenarnya keyboard ini datang dengan dua varian, ada yang barebone, ada yang sepaket gini nih, yang sama switch dan juga keycaps-nya. Nah, untuk tema keycaps-nya juga ini bermacam-macam ya. Kalian harus pinter-pinter nyari. Ada yang Tokyo, gak salah gua ada satu lagi tuh yang warnanya tuh biru gitu, tapi entah temanya apa. Dan soal keycaps gua udah gak perlu raguin gitu loh. Kayak temanya dari Akko selalu bagus-bagus. Dulu gua punya tuh, kan dulu sampai sekarang gua punya sih, Akko yang New Year the Ox tuh. Itu menarik banget secara desain, kayak gak ada tuh keyboard lain yang ngerilis desain kayak gitu, apalagi yang sama persis gak ada. So kalau kalian mau cari desain yang menarik banget, bisa lari ke sini sih. Kayak gue selalu ngerekomendasiin buat temen-temen gue kalau nyari keyboard yang sepaket ataupun nyari keycaps gitu ya, bisa ke Akko sih ya, karena gue merasa keycaps itu keren-keren gitu. Ngomongin keycaps nih, walaupun keren-keren gitu, dia nggak lupa sama bahannya. Bahannya ini tentunya udah PBT double injection atau double shot ya. So udah nggak mungkin lah namanya pudar untuk jangka panjang. Soal konektivitas juga udah lengkap di keyboard yang satu ini nih. Udah bisa Bluetooth, wireless to comfort guards, ataupun wired. Wirednya juga ini udah pakai kabel yang coil tuh. Jadi kalian udah dapat sepaket sama kabel coilnya itu. Tapi menurut gue yang sedikit menarik dan juga menyulitkan gue nih, switch dari pindah konektivitas itu ada di bagian bawah caps lock. Ribet banget menurut gua ya. Kalau ini menurut gua personal ya, ini agak ribet sih. Gua harus cabut keycaps buat caps lock dulu untuk mengubah si konektivitas ini. Ya kalau mau pindah ke wired bisa aja sih, nggak usah cetek-cetekin, tapi ya baterainya kan kemakan ya. Sama juga mau pindah ke Windows atau Mac ya, kalian harus switch pindahnya itu lewat situ juga. Udah lengkap sih sebenarnya di buku manual tuh. Dan untuk tempat simpan dongle juga nggak ada, karena ya gitu, switch-nya aja buat ngubah pindah konektivitas ataupun Windows Mac itu ada di bagian caps lock. Jadi ya itu body full clean gitu. Cuma paling ya hoki-hoki kita punya peningginya itu ada 2 ketinggian tuh. Ya sisanya itu clean banget, nggak ada apa-apa lagi gitu. Soal delay-nya juga gue sih udah nggak ngerasa ya. Malah ini ada satu hal yang menarik banget dibanding kita ngomongin delay. Tapi nanti ya pas kita bahas softwarenya aja biar lebih asik. Lanjut ke nilai jual yang gue sempat bahas tuh, magnetic switch-nya ini. Varian switch-nya ini ada 2 sih, ada yang Akko Cream Yellow dan juga Kail Sakura Pink. Keduanya ini juga bisa kita atur travel distance dan actuation force-nya itu. Dua-duanya pokoknya, karena dua-duanya ini switch magnetic tuh. Dan kita bisa atur semuanya lewat softwarenya yang tinggal kalian download aja sih. Tapi sebentar ya, nanti kita bahas soal cara settingnya atau apa aja fiturnya ya. Tapi yang penting gue pengen jelasin kalau ini tuh fungsinya biar dia lebih sensitif aja gitu. Saya perlu di sini yang Kail Sakura Pink ya. Jadi buat kalian yang pengen dengar suara typing testnya, kalian bisa dengar suaranya sebagai berikut. Gimana? Coba share di komen dong, suaranya enak gak? Nah, kita lanjut lah bahas kedalaman dari si keyboard satu ini tuh. Case-nya ini pakai bahan plastik yang cukup tebal sih menurut gua. Terus di bagian atasnya itu ada satu buah EVA foam, terus ada PCB, EXP switch pad, poron foam, dan juga plate metal. Oh ya, keyboard ini juga udah gasket mount yang kalian bisa lihat ini banyak banget di beberapa titik tuh si karet gasket mountnya itu. Tapi dia bukan tipe yang lembut atau flex ya, jadi dia sedikit lembut aja. Soal PCB dia udah hot swap 5 pin yang short facing tuh. Jadi kalian mau ganti keycaps profile apapun itu atau switch apapun itu udah bebas lah. Kalian bisa gonta-ganti semau kalian tuh. Tapi kalau boleh saran ya, kalau mau ganti switch yang magnetik aja lah, karena kalian beli keyboard ini kan buat nyari switch magnetiknya kan. Jadi replace sama yang magnetik lagi aja sih, menurut gua sih gitu saran gua. Lanjut ke bagian software. Nah, kita bahas soal si switch-nya itu ya. Di bagian software ini kalian bisa atur tentunya makro ya kan.
RGB, dan Activation Force, dan juga travel distance-nya. Nah, kalian tuh bisa atur travel distance-nya seberapa tinggi yang kalian pengen baru ke input gitu. Ataupun kalian pengen Activation Force-nya seberapa gitu. Nah, itu pokoknya bisa di custom secara sendiri gitu. Tergantung kalian mencetnya kayak mana gitu ya. Jadi kalau kalian beli, kalian bisa kotak-katik sendiri sesuai preferensi kalian masing-masing ya. Terakhir kita bahas ke harganya. Keyboard satu ini dibanderol dengan harga di $149,49 yang udah satu set ya. Untuk ongkirnya ini udah gratis dan paling kalian harus nanggung di bayar bea cukainya aja sih. Dengan harga segini juga menurut gua sih worth it banget buat sebuah keyboard yang ada inovasi di dalam switch-nya ini. Kayak main game-game kompetitif, kalian pengen yang travel distance-nya rendah kayak serasa pakai keyboard laptop gitu ya kan. Nah, ini oke banget gitu. Dan tentunya keycaps yang dibawakan ini menurut gua sih menarik banget ya. Kayak gua tuh udah memang pencinta banget sebuah keycaps dari Ako. Kayak gua punya New Year Rocks yang gua udah bahas tadi ya kan. Terus tambahin ini lagi, gua sih seneng banget sih dengan keycaps ini. Mungkin gua bakal cabut keycapsnya buat diganti-ganti ke keyboard lain nanti kali ya. Dan mungkin segitu untuk review gua kali ini. Like kalau suka, subscribe channel ini kalau ngerasa channel ini bermanfaat, dan kasih tau gua produk apa lagi yang pengen gua bahas. Segitu dulu, gua Mak pamit diri. Bye-bye.